Asu atu lava Vaimalu i Puega i la outou sila maimoa ma la outou tapuaiga. Ioe. Tulaga lava e pei ona taumafai ai la outou auauna lenei ina ia faapea ona fofogaina ia lo outou paia ma lo outou mamalu i se tulaga lelei aua lau tapuai mai lou atunuu pele. Ioe. Ia, maea ona kolosi solo a itu i tulaga e pei ona i ai le tatou mafutaga, ia, ae palasi le pou i ou luma. Ioe, ae faafetai o lele ua vave ona toe ola mai le tatou paoa Samoa e. A, se ua ou le iloa po o ai lava lenei o lo o taumafai e faapena ona o latou kolosiina le ta mafutaga mafanafana oe lou atunuu pele. Ioe. Ia, o le mea lea ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau tapuaiga. Ioe. Faatalofa atu i le paia i faletui o le Talalelei, i le aiga Sa Levi i so o se fata faitaulaga. Ioe. Le gata i faauluuluga o Ekalesia, ia aemaise foi o le nofo a faafeagaiga faifeau mo latou faletua, ae a afioga i Patele ma Tamaitai Sa. E le gata la i totonu o Samoa, ia ae o le loaloa o le lalolagi i ona itu e fa o lele o lo o faapena ona nopiai ai ia le paia i le aiga Sa Levi, ia ua lava le latou galuega faifaipea o le tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao, ia aua le soifua faaleagaga o oe Samoa, aemaise la outou auauna lenei. Ioe. Ou te toe ofo alofa foi ma faatalofa atu i le paia o le tatou atunuu i ona tulaga faalupelupeina, mai lava i mauga tetele, ia, seia oo ia i le mauga iti. Ioe. Paia o le tatou atunuu, ia, o le a le toe oo i ai se faamatalaga a la outou auauna i tulaga e pei ona i ai ia paia faalupelupeina o Samoa, ia, aua ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, ia, o se i'a i viivia. E leai foi se vave e faapena ona ia toe taloina pe toe faaleoina ia paia o lele ua taoto o lo tatou atunuu Samoa e lou atunuu pele. Ioe, ae mai lenei itula, ia, malo le folau, malo le malaga manuia Samoa. Ioe, e i ai lou talitonuga o le a le toe i ai se isi aitu, ioe, po o se moomu o le a faapena ona ia toe kolosiina le ta mafutaga, ia, i tulaga e pei ona taumafai atu ai ia la outou auauna lenei. Ona faapea ifo lea o lou loto, ia, ofo alofa ma faatalofa atu. Ia Papalii Fio i Vaa Tāula, amo le lua lenei ma le ta polokalame faifaipea, Tamapaua ae le polago. Ioe. O a mai oe Samoa lou atunuu pele. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, i so o se tafa o le kelope o lele o lo e saili malo ai, aitau malele ai, nopiai ai, ia, ma avea mo ta aiga mo ta nuu, a, ou te talitonu o lo o faapena ona maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua folau, ia aemaise foi o tulaga e pei ona i ai lenei faamai faigata, ia ua satia ai ia le soifua ma le ola o tatou tagata. Ia, ia e tau ia e tau na tatou faamoemoe i lo tatou Tama o i le lagi, ina ia faapea ona i ai pea lana tausiga ma lana puipuiga i lou soifua saili malo Samoa i so se vaega o le lalolagi nei, ia, o lea o lo o faapena ona outou afifio ai, ia, ma papaaao ai. Ioe. Ae mai lenei taimi Samoa i lou atunuu pele, a, afifio maia, talaau mai, susu maia, maliu maia i fale nei, se i toso le ta fala. Ioe. Avatu ma le aumai i tulaga e pei ona i ai le ta polokalame faifaipea. E le gata o upu fai ma le polokiki i totonu o le ta atunuu, ia, a o tulaga foi e faapena ona faaleoina ai ia ni lagona faatusitala, ia e pei ona amataina lena vaiaso sa ua mavae atu ia le tatou tala faasolo. Sau se taimi, ia ona e faafofoga lea i ai Samoa i le vaega lua o le tatou tala faasolo. Ae mai lenei taimi, a, ua ou manatu Samoa e ao, e ao pea ona tatou i ai i Samoa i tulaga o upu fai o le ta atunuu. Ioe, mafua i se a? I lena vaiaso sa Samoa e sa faauma ai le tatou polokalame i le Aso Toonai na se i mavae atu nei i le tulaga i le faafesili tele sa ou tuuina atu i lau faafogafoga tapuai. Ioe. O ai o Laauli a le Malietoa ma le Susuga i le Tuilaepa e te talitonuina? Ioe. O le autu lena o le ta polokalame na faaiu i ai lena vaiaso sa Samoa e. Ma o le upu tautino papalii. Ma eu le taupati o le tatou atunuu. Faafetai lagona tusitusia. Faafetai manatu tuuina mai. Ioe. Aemaise o tulaga sa faapena ona ave i ai ia le faamua a Samoa i so o se vaipanoa o le lalolagi, lea ua ou taulimaina, a, o le tali tuusao, o outou finagalo na, na outou faapea mai ai 100%, lo outou talitonuina le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Afioga i le Minisita o Faiga Faiva ma Faatoaga a le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na iloa o le susuga i le Tuilaepa 23 tausaga sa faapena ona tulai mai e taitaia lo ta atunuu i tulaga ma le tofi Palemia o le ta atunuu. Ea, la le toe tele i ai se faamatalaga Papalii i lea tulaga, aua o lea ua taoto outou finagalo i le paga muamua, ea, o tulaga e pei ona i ai ia, ia le fetauiga o mea nei, o mafaufauga o le polokiki ma upufai o le ta atunuu. Ea, Samoa i lou talitonuga o lenei vaitau, leai se i o tatou o ae aumai, aumai ia paga mamafa se i o tatou tilotilo i ai. Ia, faagasolo pea tulaga e pei ona i ai le heavyweight o, o le taaloga o le polokiki. Ia, lenei la vaiaso sa Samoa, ia ua ou manatu e tatala ia le ta mafutaga i lenei foi vaiaso sa i le ta faletoso, a, i tulaga e pei ona i ai ia le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, le Afioga ia Olo Fiti Vaai, ia aemaise foi o le sa avea ma Minisita i le Matagaluega lava lea i le Paeaiga 16 ua mavae atu, ia le Susuga i le Papalii po o le Afioga ia Tapunuu Niko Lee Hang, se i o tatou tilotilo i ai i tulaga aua foi le faatinoina, ia, o tulaga o galuega tetele, aua o se Matagaluega Samoa o lo o i ai ia fuafuaga faataatitia, ioe, o le lautele o le ta atunuu. Ioe. O le kapaga la lena Samoa ua ou manatu i le aso lenei o le a ave i ai so tatou lagona. Ioe. O le a mulimuli mai ona oo lea i ai se faamatalaga a Papalii i lea tulaga. I le vaiaso lea na tea nei Samoa e sa ou faitauina ai ia se tuumumusu, tulaga e pei ona molitai ai faafautuaga e le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga ia Misa Telefoni, sona lagona tuumumusu i le susuga ia Tuilaepa. Ia, i tulaga e pei ona i ai lana ia foi matau atu, a, ia, ua na o le, le ua ifo lava taufetuliai i luga, pai ma lafai o le puletua, ia, a i latou o lo o faapea ona lagolagoina ia le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, pei lava ona silafia Samoa ma lau faafogafoga, o le afioga ia Misa Telefoni, o le foi sa tulai mai i le tele o paeaiga i le faigamalo o le ta atunuu. Ia, sa avea foi ma Sui Palemia i le la va nonofo ai ma le susuga ia Tuilaepa, Minisita o le Soifua Maloloina, Minisita o Tupe, ia seia oo lava ina ua manatu le afioga i le Laau na fausia ia Misa A, ia, tautau ou sevae, a, tautau au mea faipele i tulaga o le polokiki, ia, ae savali ese loa ma faamavae. Ioe. I le matau la i le tusitusiga ma le finagalo i le afioga ia Misa i lena vaiaso, a momoli ai le agaga faafetai i lana afioga i le Laau na Fausia ona o le tuualalo ma le tuumumusu alofa ina ua ia matau atu ia tulaga e pei ona i ai le faafaletui a le Vaega Faaupufai sa ia tautua ai i le tele o tausaga, a e leai ma se isi o i latou o lo o i ai i le taimi lenei e fautuaina Tuilaepa i se upu lelei ma se upu filemu. Ioe, o le upu moni lena i le matau a le tama poua. Ioe, i tulaga e pei ona momoli ai ia le finagalo o le afioga ia Misa na ia faapea atu ai, Tuilaepa e, tautuana ma oe lau vaega. Aveese o latou fofoga mai le mic. Ioe, aveese. O le aotelega o na faamatalaga ma na upu tuusao, upu o le alofa. E le tatau i nei tagata na latou soona saasaa mai ma talanoa mai i tulaga e pei ona i ai ia upu fai o Malo i lenei vaitau. Ioe. O se tasi lena o fautuaga Samoa ina ou manatu, ia, e lelei ona avatu i lau faafogafoga tapuai, ia, i tulaga e pei ona i ai ia le Vaega Faaupufai a le HRPP ma lo latou Taitai. Ioe. O le Aso Sa foi na se i mavae atu nei Samoa e lou atunuu pele, ia, lele sa tuufaatasia ai ia se faigalotu e le a Taitaifono, ia, aemaise o tulaga i Ekalesia Tuufaatasi i totonu o le ta atunuu. Ia, lea sa faapena ona talosagaina ai auala mai i lana afioga i le Taitaifono a Ekalesia i totonu o Samoa, lana afioga ia Kasiano Leaupepe, ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ae le gata i lea, o Vaega Faaupufai. Ioe. Ma sa faapena ona faaupuina ia lea faiga taulaga po o lea foi faigalotu. Ia, tulaga lava o faatoesega, ia, o le faamagalo, ia, aemaise foi o se tuualalo auala mai i taitai o Ekalesia i tulaga e pei ona i ai i lenei vaitau i le latou foi matau mai i le va nofo lelei ai o le Malo aemaise o le Itu Agai. Ioe. Samoa i lou talitonuga o se o se vaega e lagona ai e Papalii lenei le faanoanoaga ona o le tulaga sa faapena ona faatinoina ai lea faamoemoe i lou talitonuga toatasi. Ioe. Ua a lea ua matau atu Samoa o lo o sologa lelei pea ia tulaga ua i ai totonu o le Maota Fono o le tatou atunuu. Ioe. Sa faita se lagona faatauvaa o la outou auauna, aemaise foi o lau tapuaiga Samoa e agai pea ia le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. A, e leai lava se isi mea e olua, ia, ma le finagalo paia o le Atua ua totofi ai lo latou soifua auauna ma lo latou soifua galulue. Ioe. Taatia upufai, taatia upufai o Malo, taatia le polokiki. Ioe. Ae lagona le faanoanoa ona o tulaga e pei ona aapa i ai le Taitaifono, lana Afioga i le Alii Tiakono a le Ekalesia Katoliko, ia le Susuga ia Kasiano Leaupepe ma ia taumafai e faamaopoopo ai. Leaga o lea ou te nofo ma le saasaaga a le Taitaifono o Samoa, o au o le sui o le HRPP. Ioe. Afai la o le tulaga o lea faamoemoe Samoa ai, ona o lea taatia le loma i faamasinoga tetele, lea o lo o faapena ona talitali e lo tatou atunuu i tulaga e pei ona molia ai Tuilaepa ma le toatele o i latou, aemaise o le sa avea mo loia sili o le ta Malo, ae a le Failautusi o le Fono. Ioe, i tulaga e pei ona e silafia e le o toe po malae i lau tapuaiga Samoa i ia tulaga. Ioe, ia tau ia ina tatou talitali pea ia tulaga e pei ona i ai ia ia faamoemoega Samoa. Ioe. Ae i le usuia ai o le fonotaga i lenei taeao Samoa ma lau tapuaiga, a e tō lou pulou, ioe, ina ua maea foi ona molia lapalapa o Malo, ia, ma momoli lapalapa i Fogaa, aua le viiga i le faasagi i le Atua i tulaga e pei ona i ai le Fonousu o le ta atunuu. Ia. Ia, ona saasaa lea o lana afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe. Le susuga i le Papalii Lio Masepau. Ioe. Tuusao lava agai ia Tuilaepa ma lana vaega ona o tulaga e pei ona i ai ia faaupuga agai mai lava i le Malo, ia aemaise o tulaga e pei ona i ai le Tala o le Tupe lea ua pasia. Ioe. Aua o le upu tautino o Samoa e E ese lava upu i totonu o le malae ma le Maota Fono, a, ae o le faiga lea sa fai mai tua e le Taitai o le HRPP, aemaise foi o nisi o lana vaega, ia, na lau le lē, le lē atoatoa. Ioe, tatou o ia i ni upu e tau faamatala ai ia lagona o le vaivai o ni faaupuga Samoa e ma lau faafogafoga tapuai na oo lava i la outou auauna se lagona faanoanoa, ia ona o tulaga e pei ona talatala ai pea ia le finagalo o Tuilaepa, a o faapena ona e tapuai Samoa. Ioe. Lea la sa molitai ai ia le lagona tuusao i lana afioga i le Fofoga Fetalai ia Tuilaepa i le taeao lenei. A, lagona o lou faanoanoa, le faanoanoa o le Fofoga Fetalai. O lo o manino Tulafono o le Maota, ma o se aveai tuusao e to ai lou pulou i le susuga i le Papalii, i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ua ia faasaoina ma tuuina atu upu tuusao a o faafogafoga Tuilaepa aemaise o lana vaega. Ia. Pei lava ona ou fai atu Samoa ma le tatou mafutaga, ua fiafia le loto o Papalii, ia aemaise le ta polokalame faatamapaua ae le pola, a, ina ua i ai se vaega e agaia se faigamalo e tulai mai o se vaega faaupufai malosi. Ia. Lea la ua tatou matauina nei, ia Tuilaepa ma le 17 o lana vaega, 18 i latou o lo o faapena ona latou fusu atu, ia i tulaga e faamanatu ai i i lana afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi o le Aiga Kapeneta ma le auvaa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ni mea lelei e faapena ona atinaeina ai, ia ma maua ai ia le tamaoaiga lelei o le ta atunuu. Momoli la i ai le faamalo i tulaga ia. Ae leaga tele le mea lea o le uma uma i totonu, ioe, o le mala, o le malae ma le maota fono o le atunuu, o i ina e feliuliuai ai le tofa ma le faautautaga ia, ia i latou na tofia mai e itumalo taitasi, ia ae omai tua toe tau ai maa. A o lea e taatia le loma. Ioe. O le auga lea ma le autenanai ona toe faamanatu e lana afioga i le Fofoga Fetalai ia Tuilaepa, tuu. O lea e taatia le loma. O le a le loma? A lea o lo o talia nei, masalo o le aso 8 o Oketopa. E faapena ona tutulai ai latou ona o upu faifai ma upu le migao sa faapena ona talafo agai i le faamasinoga. Ioe. Pei lava o mea ua uma ona silafia e lo tatou atunuu, ia, a o faapena ona agai mai pea ia le avatū ma le aumai ia o tulaga o upu fai o le ta atunuu. Ioe. Ia tatou talia ia tulaga. Pei lava ona ou fai atu, Samoa e lou atunuu pele, ah, se pe itiiti pe tele, ae ou te fiafia e logo lau tapuaiga, logo lau tapuaiga. Ioe. O le a se o tatou talanoa, Samoa, i le autū o le lauga faatampoua ae le polago. I le aso Lua lenei, aso 28 masina o Setema 2021 i lau faafogafoga tapuai. Ioe. E lava ona avatu ia le autū o le ta polokalame. A. Ou te faaalo ia te oe. O ai ona upu ia? O upu ia na saasaa i ai Tuilaepa i le afioga ia Olo Fiti Vaai i le faaiuiuga o le Paeaiga 16. Ou te faaalo ia te oe Olo Fiti Vaai. Ioe. You are the king. Ioe. Faauma ae la e oe Samoa, ma o upu ia e le o ni upu a Papalii. O upu lava ia na saunoa i ai ia le taitai o le HRPP le susuga ia Tuilaepa. Ioe. Ae ina ua faagasolo mai ia lauga faataupou, lea sa outou faafofoga Samoa e, ua i ai le isi vaega o le suafa o lana afioga i le Minisita o Galuega. Ioe, pei lava mai lena tausaga sa faaleo Olo. Ioe. Afai tou te le iloa le faaumiga o lou igoa tulou lau faafogafoga Samoa, a, o au, o Olo e le aea e se fili ma se tiapolo. Ioe. Lea la sa faalo i ai Tuilaepa, ia, ma tuualaga atu, oh, you are the king. Ioe. Ae o le lauga faataupou a, a le Vaa o Fonoti Samoa e, na ia tuualaga ai ma faapea mai, a, o oe lava o Olo o le alofa. Ia, Olo o le alofa. Lea sa oo i ai faamatalaga a le tatou polokalame ma le ta mafutaga ma le ta faletoso i le vaiaso ua mavae. Ia, na mafua i sea nei lagona? Na mafua ona ua tulai mai le afioga ia Olo e avea ma Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu. Na mafua ona aumai lafoga a sui taitasi nei o le HRPP agai i le Minisita o Galuega ona i le fia o tausaga o latou tulai mai i nofoa ia, faipule, avea i latou ma faipule o latou itumalo, a o lo o faapena ona tautino le faaletonu o ala galue, ala tele, ala tetele a le Malo, tulaga i le vai, eletise, ia, aemaise o nisi atinae tetele sa faapena ona latou faananau i ai, ina ia faapea ona faataunuuina e le faigamalo ua tulai mai nei, na ala ai ona ave le talosaga i lana afioga i le Minisita o Galuega. Ae mo le silafia Samoa e ma lau faafogafoga, o le uluai paeaiga na faapena ona ofi mai ai ia le afioga i le Minisita i totonu o le Maota Fono o Samoa i le tausaga 2006, ioe, agai, agai i le 2011. Lele sa faapena ona avea ai o ia, ia, ma faipule o, o le itumalo o Saleaula, lea ua le o i ai nei so latou, so latou leo. Ua leai nei so latou nofoa i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ia, i lona suafa i le vaopolo. Mai le 2006 i le 2011, 2011 i le 2016, 2016 i le 2021 Samoa e, a, sa faapena ona tulai mai pea le afioga ia Olo. E le gata e lua paeaiga sa ia tauavea ai ia le nofoa o Saleaula, a o lea ua avea nei, ia, ma faipule mai se tasi o itumalo o Salega. Ioe. Ma ia, ma ia tausaga Samoa e, o le upu tautino e pei ona outou faafofoga o tuusao le solo a le tamaloa ma lagona o le afioga i le Minisita, sa faapena ona tauanau ai e Tuilaepa. Sau, soso mai totonu ma e sau i lalo, ioe, o lau taitaiga ona faapea mea e mananao i ai lou itumalo. Ioe. Soso mai totonu ma avea oe ma sui o le HRPP ona ou ofa atu lea ia te oe ia se tulaga maualuga e te tulai mai ai. Ioe. O a lagona ma le tali a le afioga i le Minisita, faafetai tele le faaaloalo. Mafua i se a? O a foi o le tulai mai o le afioga ia Olo Fiti Vaai, na tulai mai o ia o se tagata oposisi. O ia o se tagata na te agaia le Malo. Ioe, e le i, e le i popole i le afioga i le Minisita o Galuega ua i ai nei pe na o ia, ae sa fusu mai lava i paeaiga e tolu ua mavae atu. E matautia, to i ai le pulou. To i ai le pulou i le afioga i le alii Minisita. Ioe. Mai lea la foi i tausaga 2006 sa faapena ona ulufale ai ia le ua avea nei ma paga, ioe, o taamilosaga o paga mamafa, le afioga ia, ia, ia Papalii po o Tapunuu, Niko Lee Hang, seia oo mai i le taimi lenei. Na avea ai o ia ma Minisita o Tupe, ia seia oo mai avea ma Minisita o Galuega i le Paeaiga 16 na se i mavae atu nei. Ioe. Ma o le mafuaaga lea Samoa e ua ou manatu ai, a, se i omai tama ia e toalua i lau, i lau sila maimoa ma lau faafogafoga Samoa. Se o tatou tilotilo i ai, ioe, i tulaga e pei ona a faatinoina ai ia ni galuega fai e tautua ai ia le paia ma le mamalu o lo tatou. Ioe. O le faaiuga o le vaiaso lea na tea nei Samoa e, a, ia, e le o toe po ma le i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu e faapena ona latou fiafia pea i tulaga o mea nei o fusuaga. Ioe. Lele ua seeina atu ai nei ia le siamupini o le lalolagi i le heavyweight. Ioe. Lea sa umia, ia, e le sa faapena foi ona taumafai i ai e se tasi o tamalii o le tatou atunuu, le afioga ia i le Laauli, ia, Joseph Parker. Lea la na faapena ona malolo ai, a, i le tama e tutusa i tu e lua sa fosu mai ai. Ia, e ui ina tuu mai avea le kamakau e fai ma soa, a, ae o le alu o le agavale. Ia, lea la ua see ai nei ia le siamupini o le lalolagi ma ia umia ai fusi e tolu ea pe fa, a, i Ukraine. E faapena le fetauiga a Olo ma le atinuu pe a ou faavasegaina i lau matamata Samoa. Ma o le mafuaaga lea ua ou manatu ai e tatala i ai ia le ta polokalame i lenei vaiaso sa. Ioe. Mafua i se alii papai. A e silasila Samoa i tulaga e pei ona agai mai ai, e le gata sa avea le atunuu a Tapunuu ma Minisita o Tupe, ae sa avea foi ma Minisita o Galuega Tetele. Ioe. Ae i le faatalanoaina o le Tala o le Tupe na se i mavae atu nei, lea ua pasia a le faigamalo o lo o i ai nei, a, pei lava ona ou taua i le ta polokalame ua mavae atu. Ioe. O se o le omai a tama nei e fai o le sau o le soa, le sau o le tui. Ioe. E matautia. E matautia ia le taupati mai o lagona ma finagalo faaalia o le itu o lo o agaia le Malo. E oo lava i le afioga ia Tapunuu. E matautia. O le a le mea na tupu Samoa? Na nofonofo lelei le afioga ia Olofiti vaai ma ia maitau mai lagona e amata mai lava ia Tuilaepa ma i latou tuai i totonu o le Maota o le vaega a le HRPP mo latou sui fou. Ioe. Le a le mea sa aapa i ai le afioga i le Minisita o Galuega? Tasi lava le mea na aapa i ai Olo, sei loa le palaka. Na pa uma, finito. Tulaga e pei ona o latou tauaimaa atu ai, a o faagasolo le Tala o le Tupe. Mafua i se a? Aua foi o le tomai, le tomai lea e nofo ma le afioga i le Minisita o Galuega lea ua i ai nei le afioga ia Olo Fiti Vaai, mai le tolu o paeaiga sa faapena ona tulai mai ai e na te agaia toatasi i le faigamalo malosi a le HRPP. Ia, na lava tapena. Ioe lelei le tatou polokalame, na matuai lava tapena le afioga ia Olo Fiti Vaai i tulaga e pei ona i ai. Lea ua faaeaina. Lea ua faaeaina leaga o se moemitiga i lana afioga e oo lava ina tulai atu i le itu o se faigamalo e tulai mai. A lea ua pine. Ua pine le moemitiga a le tagata sa ioe ma talitonu i ona lagona. Na matuai 100% nona talitonuina o ia lava, aemaise o siana tautua faifaipea i ona itumalo sa faapena ona tulai mai ai ma tautuaina ai. Ioe. E ui ina avatu ia ona manaoga ma lagona ona itumalo i le taimi a o tulai mai le HRPP i le sa o le ta atunuu, ia na avatu lava, totogi i fafo. A, avatu lava ma le faataunuuina. Ia. A lea ua tulai i Matagiolo. Ia. O lele ua faasaofai e lana afioga i le Tamaitai Palemia le afioga ia Olo e le aea e se fili ma se tiapolo, po o Olo o le alofa, le afioga ia Olo Fiti Vaai i le maa salafa. Avea ma avea ma Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu. Ioe. O a ni mea sa faatino i le tulai mai o le Afioga ia Tapunuu a o faapena ona tulai mai i lona suafa Papalii tele, Niko Lee Hang, i le Matagaluega lea. E le o toe po malae Samoa e. I tulaga o galuega tetele sa faapena ona fuafua e le HRPP ma faaalu i ai le fia o miliona. O miliona ma miliona. Seia oo lava i tulaga e pei ona i ai le fuafuaga i le uafu sa tapisa ai i o le ta atunuu aemaise lava o le itumalo o Faleata. Lea sa tau fuafua e faia i Vaiusu. Ia. Ae a le malae vaalele? Ae a le malae vaalele la ua toe ai i vao? Ia, la ua toe tutupu ai ia le vao. Talanoa 10 miliona. E lena foi galuega lea sa faia i le atu Aleipata. Ia, ia ma nisi o tulaga o galuega sa faaalu le aoga i ai ia le tamaoaiga o lo ta atunuu, ae galo oe, galo oe le tagata le taualoa, lima vaivai. Ia, oe ma au sa faapena ona tatou palotaina i latou nei e omai i totonu. Ua matuai galo uma i le taimi lea. Ioe. Tasi lava le manu lauti sa faapena ona fuafua mai e le HRPP i lo latou talitonuga e le faatoilaloina e se isi lava malosi le malosiaga o le HRPP na sau ai. A, o le a? Agai i le 2040 a latou polokalame ma le faataatiaga o latou fuafuaga. Ioe. Se silasila Samoa. Le mamao i luma, le mafuaaga foi lea e ala ai ona tuualaga i latou, a, tou te popole i ngā mea o aitalafu. Tou te popole i tulaga i aitalafu e fai mai, e faatino ma atinaeina ai ia lo tatou atunuu. Ioe, se faalogo i ai. Faafofoga lelei Samoa i tulaga e pei ona. Ioe. E ao ona atiae Samoa i ona tulaga i galuega tetele i luga faapea, ia maluae ai i luga ma le tatou, ioe, aitalafu ma aisi atu. E le gata i le faletupe o Asia, e ao le Malo tele o Saina, ia ma le tele o isi atunuu o le lalolagi. Ioe. Na pau lava lena o le manulauti sa faapena ona tilotilo pea i ai ia i latou nei aemaise o le Minisita o Galuega a le HRPP sa tulai mai i le Paeaiga 16. Ioe. Ua na ona faatino o galuega tetele sa o latou moemiti i ai. Ioe, na lea, ona atiae ai lea o le latou lava lotoifale, o latou lava lelei, ioe, o latou aiga, o latou fanau. Ioe, ae a? Ae galo le toeaina mai tua. E galo toeaina mai le motu tele i Salafai. Ioe, galo le tinā, galo le tamā, galo le atunuu. Ae ua ane, o lea ua taofia le tele o galuega. Ioe, ua tulai mai ia le afioga ia Olo Olealofa, ia po o Olo e le aea e se fili. Ioe, ma ia faapea atu, leai, ku'u matou mea nei sa outou fuafuaina. Ioe, ae taatia mai se i galulue ia lenei foi faigamalo ua tulai mai, faatino le manuia o Samoa atoa. Ioe, o Samoa atoa. I Tumua, le motu tele i Salafai, o Aiga le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ioe. O le autū lenā ma le auga o le faamoemoe o lo o faapea ona tulituli e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Mafuaaga foi lea Samoa ua ou manatu ai, a se ese mai i tatou polokalame, ioe, mai le taitai o le HRPP, ia ma le susuga i le Laaulialemalietoa o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST. Mafua i se a? TKO Tuilaepa. Ua manumalo Laauli i outou finagalo. Ma o le upu tautino lena. Ah. Manumalo le susuga i le Laauli a le Malietoa i o outou finagalo Samoa e ala i le tatou polokalame i le Aso Toonai na se i mavae atu nei. Lea la ua aumaia le paga a tama ia. Ia se i ou tilotilo pea po o fea e agai foi i ai ia le tofa ma le faautautaga i tatou atunuu i tulaga e pei ona tulai mai ia ma ou taumafai e faamatalaina ai ia le tagata ma lana e fai ma lona aoga a o tulai mai e avea ma tofi Minisita o le tatou. Ia. O le ta polokalame sosoo ai Samoa e, o le a i ai le isi a tatou paga mamafa. Ua ou manatu o le tulaga lena o le a auauai mai e le tama paua ae le polago talaaga ia ma tulaga o lo o faapea ona finauina i totonu o le Maota fai a le Maota Fono o Samoa. Ioe, e le gata o le faigamalo ua tulai mai nei, ia, ae faapena foi i le vaega o lo o latou agaia ia le faigamalo o le HRPP. Ioe, ua ou manatu ai, o le isi laupepa o le ta polokalame Samoa e, ia, o le paga mamafa i le afioga i le Tupufia, le afioga i le Faumuina, ioe, le fetalaiga ia Leatinuu Wayne Fong, ia ma lana paga. Ioe, o la e i ai ma lana paga i tulaga e pei foi o le valaauina, ia, o lea foi tamalii o le atunuu i tulaga e pei ona tulai mai ai ma avea ma Minisita. Ioe. Ae i lenei taimi o le ta polokalame Samoa e, e ao ona ave se tatou faamanatu. Ioe. Ua ou manatu ai ona o le toatele o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Sa tuuina mai outou lagona ia Papalii ma le ta polokalame faifaipea faatamapaua ae le polago, ina ia ou faaleoina. Ioe. O lea ua ou manatu ai Samoa e, e le mafai ona ou tuua outou lagona ma outou finagalo. Ioe. Leaga o se faafetai tele lena ia Papalii i le tatou mafutaga. I le toatele o le paia ma le mamalu o le atunuu sa faapena ona tusi mai ia Papalii ma faapea mai, Papalii e, e matou te fia faalogologo o e talanoa i tulaga e pei ona i ai le la T-Row-A o 8. Ioe. Ma e tasi lea mataupu Samoa e le mafai ona ou tuua. O lea lava e pei ona ou fai atu o lo o faagasolosolo ma o se faamanatu e ao ona tatou avea. Ioe. O nisi foi o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o talanoa mai, se i faamanatu i le faigamalo ua tulai mai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le paia ma le mamalu o Samoa o lo o saili malo, o lo o papaaao ma afifio i atunuu mamao i tulaga e pei ona latou tautino ai le palota atu o i tatou nei i fafo i tulaga e pei ona i ai ia faiga palota a le tatou atunuu. Ioe. I le latiro a o 8 Samoa e ma lau faafogafoga, lea ua ou faamataosi i lau faafogafoga tapuai i le tulaga o le mataupu lea, ma o se mataupu ou te talanoa i ai i le aso tofi o le vaiaso lenei i lau faafogafogaaga, ona o i e i ai le Minisita lea ua ou taua lona suafa ma le agaga faaaloalo i lau tapuaiga. Ioe. Ma o se mataupu e le tatau ona tuuaunoaina, ma e ao ona tatou faamanatu, e ao foi ona tatou tuumumusu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise lona auvaa, ona e tasi lea mataupu sa o latou folafolaina, ioe, sa o latou taua i tulaga e pei ona i ai le latou anavatau, ioe, i le taimi a o faapena ona i ai le latou taamilosaga i le faalauiloaina, ia o tulaga e pei ona tulai mai nei le faigamalo ua e filifilia. Ioe. Ia e le gata foi lea o le palota atu o tatou i fafo i tulaga lava e pei ona faailoa mai. Ma o mataupu la ia ou te talitonu e ao ona tapena i ai le tatou polokalame, ia ma nisi o mataupu e tatou te tuuina atu ai ia so tatou lagona, ia aemaise o se tatou tuumumusu ma se faamanatu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa Mulinuu II, aemaise le aiga Kapeneta ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Samoa, e fitu itumalo. Lea o lo o faagasolo nei tulaga e pei ona toe teuteu ai ia Tulafono o Faiga Palota i le aso lenei. i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ae i ai lou talitonuga e i ai teuteuga tetele mulimuli mai a o lumanai ia se isi faiga palota tele a le atunuu e aafia ai ma lagona o le atunuu lea na tuuina mai ou te faamanatu le palota atu o outou ma i tatou o lo o nonofo ma papaaao i atunuu mamao. Ioe. Ae ona o le teuteuga o Tulafono o le Faiga Palota e pei ona talanoaina i lenei aso i totonu o le Maota Fono o Samoa, a o ni teuteuga lelei tele i tulaga e pei ona i ai ia le faiga palota o lo o loma nei faiga palota laiti a le atunuu i itumalo e 7 o lo o tapena i ai. Ae mo le upu tautino a le polokalame faatamapaua ae le polago, a Papalii lenei e tuualaga atu Samoa e lou atunuu pele, e ao ina o tatou manatua. E manaomia e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le fitu lea, ina ia atoa i ai le 33 o ona sui ma o le 2/3 lena o le Maota Fono o Samoa e pasia uma ai i o tatou lagona, i o outou finagalo faaalia, aemaise e le gata o pili e tolu ia ua faatulafonoina lea sa tatope ma pasia faatopetope i le faaiuga o lena tausaga, lea sa luga lalo i ai ia le tapuaiga o le tatou atunuu ina ua aumai faamalosi e Tuilaepa ma le HRPP ia na foi pili e aveeseina ai lou saolotoga Samoa. Ioe, aveeseina ai le mamalu o lou siosiomaga Samoa. Ma o ni Tulafono e ao ona atoa le 2/3 o se faigamalo e latou te toe tosoina mai ai fafo i tulaga e pei ona i ai, ia, ma faapena ona faaleaogaina. Ioe. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, ia, tatou Tilotilo pia i la outou matamata nofo ma le tatou maitau o lau fautuaga ma lau tuumumusu pe afai o nei itumalo e amata mai lava i Aleipata Itupa i Lalo. Ia, lea sa tulai mai ai ia le afioga i le Tuiaana, a, Tuiatua Faanofonofo. Ia, tautuana lena itumalo. Ae pei lava ona ou tautino Samoa e i se tasi o tatou polokalame, a, o le upu tuusao o Saleaaumua lenei e talanoa atu, tasi lena FAST, e mautinoa le manumalo mai ina o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le itumalo o Falealili 2, ia e le o toe po ma le tulaga e pei ona i ai lea itumalo. O le itumalo o Safata 2, O lo o i ai foi sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o lo o latou finauina. Aua o itumalo nei, e tolu e pei ona ou taua, sa tutū mai ai sui o le HRPP. Ioe. O Aana 2, na ua outou silafia tulaga e pei ona i ai. Ia, aemaise foi o Sagaga 4, i itumalo lava ia i Tumua. Ioe. Ia, ae tasi lava i le motu tele i Salafai, le afioaga ma le itumalo o Falealupo, lea ua maea molimoli mai ia lo latou sui i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ae ona o mea lava e i ai lava ia le kolosi o le pogisa i le malamalama, po o le malamalama foi i le pogisa, i tulaga e pei ona i ai ia ia le faamoemoe foi o Falealupo, ioe, i tulaga e pei ona i ai. Mea lea Samoa e, ou te ioe ma talitonu, e le gata e i ai e lagolago i le HRPP, ae i ai foi e lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae ua mafua se faamanatu a le tatou polokalame, ona o le ogaoga o outou manaoga, ea, i tulaga lava e pei ona faatinoina ai, e le gata i le Latiro a 2008, aemaise le palota atu o Samoa i fafo. Ioe. Ae a lafoga a le aiga Sa Levi? Ae a pili e tolu e pei ona tatopeina ma pasiaina, ma le agoago o isi, ioe, tulaga sa faapena ona tatope talau e le faigamalo a le HRPP a o tulai mai i le Paeaiga 16. Ioe. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, o se lagona lena o la outou auauna i lenei itula o le aso ma le taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. E molimoli ai le agaga faafetai tele o Papalii nei lou atunuu pele i lo outou taliaina pea o Papalii ma mafaufauga faatamapaua ae le polago i totonu o outou maota ma outou laoa, aemaise o so o se mea o lo o faapea ona maua mai ai ia le tuualalaga a la outou auauna. Ioe. Ona ou faapea ifo lea i lou loto lou atunuu pele Samoa e, faafetai, faafetai, faafetai tele. O lau pale lea. A, a o lau tatalo faifaipea i le Tama o i le lagi, ia alofagia le paia ma le mamalu o oe Samoa i so o se tafa o le kelope, aemaise totonu o le ta atunuu, ia i ai le filemu o Lana afio i outou finagalo ma o tatou loto. Ia taitaitama pea ia le Atua i lo outou soifua ia ma lou ola faatauvaa. Ioe, ae mai le taimi nei Samoa i lou atunuu pele, o ou alofa na mo oe si ou atunuu i le ta mafutaga i lenei aso, aemaise ia o le ta faletoso pei ona ta masani ai i le tolu aso o le vaiaso. Ua tou vaai Samoa ua ou le moe. Ioe, ua ou le moe. Ia ua faasolo ina faifai ua toatamai le tina o tamaiti. Ioe. Talu ai lou mafaufau ia te oe Samoa, ou te moe miti ia te oe i taimi uma o lou olaga po o le a se kuka e faapena ona ou tautuaina ai oe i lea aso ma lea aso o le ta polokalame fai. Ioe. Ae mai le taimi nei, God bless Samoa. Ioe. Faamanuia le Atua ia te oe lou atunuu pele. Ae ta feiloai i le aso tofi o lenei foi vaiaso sa i le ta polokalame faifaipea. I love you my dear Samoa. God bless. Soifua ma ia manuia. O Papalii, Tāula Afio i Vaa, Amo le Lua, la outou auauna ma lana polokalame faifaipea. Tamapaua ae le polago. Soifua.